Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum de lei. Namai gu marasam zane wang kakedaibe tingkum kum 2025 kum ge tew mak ze tewdau lakbe zai hingde kaheleibe ramme, aibe Zeme mâ ngka gene petâu dibe ramme salia gai ra de lei haimena hangge. Wang kakedaibe tingkum kum 2025 kum ge hingde helei rabe ramme zane misongga ze lamui lei. Kane leustu aibe Zeme mâ ngka gene ndu lia gai rabe zane anui chî mak ze tewdau lakbe zai bank ramme lam ge, leisi kaketeibe lam ge zai ngkau kumi petâu dibe ramme runne tei ndui gai lu ze ndu lia gai ta ra de lei. Wang kakedaibe tingkum kum 2025 kum dezaine helu tâtewme ramme du ze guarantee gabe loan governmentme lam gene pei gu lei ze kacheu de lei. Zai aize helu tâtewme hangge guarantee gabe loan ze lakh 2 riagumbe penui ze loan ze lu dau dui lei ze cheu zai tingtie ge aibe loan ze lakh 1,60,000 runne ngau ngaube kau da. Kane leustu aibe du ze governmentme ne tei ntua gai lu ze wang kakedaibe tingkum kum 2025 loan lu neime hangge lakh 2 sing ze loan ze ngau dau dui lei ze kacheu de lei. Zai aibe du ze agriculture loan ze ku de lei. Pensions lutewme hangge wang kakedaibe tingkum kum 2025 kum dezaine penui gu rangkâng ze lupat seu dai gu de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge government tei ze bamme ne EPFO pensioners benai a private sector ge mâtâtewme hangge aibe hingde ze kai gai de lei ze cheu zai tingtie ge penui gu account bambe bank ge runne rangkâng ze lupat dau duibe kau da. Kane leustu chunane kedau daube bank gene nang gu pension gu rangkâng ze lupat dau dui lei ze cheu zai chirmak che branch kecham chambe zai nang kebam bambe bam gene pe gu state kecham kechambe bam gene du ng gu pension gu rangkâng ze lupat dau dui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che aibe lam ge mina pelane lakh 78 EPS me hangge du aibe rangkâng ze penui ze lupat seu gu de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che chuna centre ge government tei ze bamme EPFO 3.0 hingde kahachibe ze du teiwang ra hangge tew ze lamui lei ze cheu zai aibe hingde teiwang lei dezaine aisone du pension gu rangkâng lupat ra hangge seu ntew gu de lei ze kacheu de lei. Gari tiebe railway lam ge wang kakedaibe tingkum kum 2025 kum ge special train ziegene ndam lu ze special train ziegene tei lu ze passengerme gu bara ze lutew ngkie dau lak ku de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che passenger train benai a local train ze du misongga ze wang kakedaibe tingkum kum 2025 kum ge penui tei tâtew chu dai gu lei ze cheu zai chirmak che aibe special train ge bara lutew kangkiebe lam ge DRMA me ne High Court ge du tew ntipbe leisi ze lupat gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 nduikeu zi 14 riak kechangbe Aadhaar card free gene update tew ra hangge pehî ze pei gaibe kau da. Kane leustu wang kakedaibe tingkum kum 2024 ncheukeu zi 14 riak kechangbe Aadhaar card du ze free gene update tew rabe peting nai mipui benai pehî ze UIDAI lam gene tei ntua gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chau chau gume Aadhaar card ze me gu Aadhaar card tingkum kum 8, kum 10 zai kum 15 chang di ze Aadhaar card du ze update tew mak che la mei me lei nane Aadhaar card du ze ningnui Aadhaar card kateleube ki gene tat lu ze free gene update tew dau dui lei kacheube ze rangtau gai de lei. Zai aize wang kakedaibe tingkum kum 2025 ncheukeu zi 14 riak kechangbe pehî ze lamui lei ze kacheu de lei. Wang kakedaibe tingkum kum 2025 kezingkeu zi 1 gene Indiaram kedei ge hingde kat kahachibe ze pedai gu lei ze cheu ze aize gari poine car ge ze tingtiane pesuage bamme hangge runne seat belt ze bamme kau da. Kane leustu chunane pechai ge bamme kau hangge du seat belt reminder ze nang sing gu lei ze kacheu de lei. Zai aize wang kakedaibe tingkum kum 2025 kezingkeu zi 1 gene hingde kahachibe ze tat ndua gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze wang kakedaibe tingkum kum 2025 keriekeu zi 13 gene 19 lungki ge Kho Kho World Cup ze nta gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime hangge Thailand kedeime ne chunage offer kedibe pei gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime Thailand kedeime wang kakedaibe tingkum kum 2025 keriekeu zi 1 gene passport tei mak leustu e-visa lu lu ze ningnui Thailand kedeime tebeitew tat zai teki tat dau dui lei ze kacheu de lei. Zai Thailand kedei ge aibe e-visa tei lu ze hezie 60 ne riagumbe ningnui Thailand kedei ge passport ngga ze bam leustu e-visa tei lu ze bam dau dui lei ze kacheu de lei. Zai aize nangnui e-visa ze online gene du nangnui apply ze tew dau dui lei ze sa lei. Airport ge mali hung kakesangbe ziegene mali du ze tewseu bi ra hangge chuna centre ge government tei ze bamme mata ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai tingtie ge airport ge ze chapiak piak ka ke haina sine ngau ngaube ze chunage ningchu riak seruk chingumbe riane ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai airport ge ze tingtie dagene ane 60-70% riagumbe mali ze tew nseukeu gu lei ze cheu ze aibe lam ge chunage centre ge government tei ze bamme mata ze du tew ze lamui zai chirumak ze economy zone ge du mina hang haina passengerme ntau tau duibe ria hangge du mata ze chunage teleu ze tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Wangka kedaibe tingkum kum 2025 keriekeu zie 1 ge ROW Raw, Right of Way hingdie ze du kai gai gu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe hingdie kai gai dezaine network ze du pelane ziemmename ze i ze facility ze ibe gene ngau gu zai chirumak ze 5G internet data service ngau makbe bam ge du kelone ze internet data service 5G du du ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe Right of Way hingdie kai gaibe be ziegene ziemmename ramme phone tew ze kahelakbe luage ziemmena kau seu nchi mak mei nung ne ziemmena kau seu chi mak mei cheu phone tew gai dezaine mia nang kau seu lu ze nang a kau seu ma aigumbe problem kakleube ramme ze du ngga kam gu lei ze sa lei. Indiaram kedei ge centre ge government tei ze bamme NEET penai NET exam gumbe exam entrance zero error hangge chunage teleu ze lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu Education Minister Dharmendra Pradhan kacheubepeu ne sa ze tingtie ge exam tew gai dezaine kakleube zai paper leak patpe ramme misongga ze patpe ziegene chingum ramme tew ngga ra hangge chunage centre ge government tei ze bamme mata ze tew ze lamui lei ze cheu ze chirumak ze state governmentme du penui du nga ze aibe lam ge heta ze tew ha ra ge nang gu de lei ze kacheu de lei. Wangka kedaibe tingkum kum 2025 kum dezaine NTA, National Testing Agencyme ne nokri zai job ramme hangge penui ne exam ze luta gu de lei zai ludaulak gu de lei ze kacheu de lei. Zai wangka kedaibe tingkum kum 2025 ge NTA, National Testing Agencyme ne NEET exam benai JEE exam rune zai chipau gu entrance exam rune penui â ne ludau dui gu de lei ze kacheu de lei. Pelam zane NTA ne penui ne exam ze tinggeu gai dezaine misongga ze kakleube ramme patchibe ziegene exam kedi kedibe school recruitment ze NTAme tai gene lutuan di de lei ze kacheu de lei. Wangka kedaibe tingkum kum 2025 ge CBSEme ne hingde kat kahachibe teleu gai kakedaibe leisiki 10 benai 12 ge tatme 75% attendance nang sing gu lei ze kacheu de lei. Zai 75% attendance penui ne lu mak lei dezaine penui du ze board exam tew ra hangge ngau ra mak lei ze kacheu de lei. Zai aize wangka kedaibe tingkum kum 2025 ge CBSEme ne leisiki 10 benai 12 hangge hingde kachibe teleu si gai de lei ze kacheu lei. Wangka kedaibe tingkum kum 2025 kum dezaine nang direct class 10 pass tew lu ze class 12 zai chirumak ze graduation nang complete tew mak se du medical course BA MS ge ze nang direct admission ze ludau dui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Ayurvedic subject ge du nang UGC NET gu exam ze kaidau dui lei ze cheu zai chirumak ze ndaiki ga ze nduikeu tingkum kum 2024 section ge ningchu kelang dau dui meibe nang wangka kedaibe tingkum kum 2025 ge 105 sone du kie ze subject ge ze nang exam tew dau dui lei ze kacheu de lei. NTA, National Testing Agencyme ne advisory kat lupat gai kakedaibe tingtiane Aadhaar card benai a leisiki 10 class 10 gu marksheet ze ning gu mei ning gu mak mei kacheube ze candidateme gu list ze penui pi keda dabe kau da kane leuse du chunane NTAme ne rangchi chiak kai ze marksheet benai a Aadhaar card ze pi keda ra hangge nang ta de lei ze kacheu de lei. Wangka kedaibe tingkum kum 2025 kum hangge UGC NET gu exam hangge du penui ne petingnai mikpui ze elan ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Wangka kedaibe tingkum kum 2024 keriekeu zie 3 gene 16 lungki ge ze subject kecham kechambe 85 gu exam ze tew gu lei ze kacheu de lei. Zai ningnui aibe ze UGC NET gu Google ge ze search tew lu ze pe gu schedule ze exam dai gumbe ting ge ngkau kau subject bam gu mei kacheube ze ningnui check tew ze pi dau dui lei. NCERT book 20% riagumbe peli seube gene ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai aize centre ge government tei ze bamme ne wangka kedaibe tingkum kum 2025 ge leisiki 9 gene 12 ge bamme NCERT gu book ze 20% peli seube gene ngau gu lei ze kacheu de lei. CUET UG exam wangkakdaibe tingkum kum 2025 kum dezaine nang ne tew nei neibe subject ze nang lu lu ze exam ze tewdau de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze wangkakdaibe tingkum kum 2025 kum dezaine online gene exam ze du tew gu lei ze cheu zai aibe hangge UGCme ne hingde kecham kechambe mengeu du ze permission pei gai de lei ze sa lei. Chunane leisiki 12 kampat lube hangge du centre ge government tei ze bamme ne wangkakdaibe tingkum kum 2025 gene i kakesangbe hingde hangge teleu gai de lei ze kacheu de lei. Tingtiane nang leisiki 11 benai 12 ge science subject tei dega nang BSc runne teidau zai chirumak ze nang ne commerce tei degane nang BCom benai MCom runne tewdau dui kau da kane leuse du chunane nang leisiki 12 kampat lube changge nang ne science teidau commerce teidau ze nang kedaudaube subject tei ze bam leuse du nang graduation ze tewdau dui de lei ze kacheu de lei. Zai aize wangkakdaibe tingkum kum 2025 kum dezaine hingde ze tat du gu lei ze sa lei. Modi governmentme wangkakdaibe tingkum kum 2025 kum dezaine One Nation One Subscription hingde teiwang ra hangge chuna mata ze tew ze lamui lei ze cheu zai aibe hingde ge ze leisiki keteibe kau studentme 1 crore 80 lakh sone du kieme du ze pelap ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Wangkakdaibe tingkum kum 2025 kum suage chauchau gume ne chuna rei kechangbe ration card du ze e-KYC tew mak che lam mei mane, naikum tingkum kum 2024 lungki ge ration card du ze e-KYC tew lube ne i lei ze kacheu de lei. Ningnui ne aibe e-KYC tew mak dezaine ningnui gu ration card ze cancel tat dau de lei ze sa lei. Chunane graduation ze tingkum kum 2 gene nang tewdau dui de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze UGCme wangkakdaibe tingkum kum 2025 kum ge new policy hingde kechambe ze teiwang ra hangge tew ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze aibe graduation lam ge ze leisi ge meran game zai leisi ze mepei ge gu lam mane aibe graduation du ze nang tingkum kum 5 ria hangge du tei ntu dau dui lei ze sa lei. Kane leuse du graduation ze chuna tingkum kum 2 gene nang tewdau dui da zai ningnui ne aibe lam ge ze kum 3 tew neime, kum 4 tew neime, kum 5 tew neime mi ne tew ncham tew ngkie dau dui lei ze kacheu de lei. Zai aibe hingde ze wangkakdaibe tingkum kum 2025 kum dezaine hingde kahechibe ze tatchu gu de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene aibe chu ze tew nei mane chunane graduation ze tingkum kum 2 gene tewdau. Wangkakdaibe tingkum kum 2025 kum ge hingde kahechibe zai hingde kaisi gaibe ramme zai anui chî mak che tewdau lakbe ramme ndu lia gaibe zane aigene keluaibe tew ra de lei. Mi hangsame Zeme Mangka channel lei lu ze cheu ze mikma ning ge ze pepe ge gube du bam dau de lei. Kane leuse du i ne ning tau gaibe ge ze aibe ramme ze anui chi ra kanangbe ziegene zai chirumak ze wangkakdaibe tingkum kum 2025 kum ge ngkau kau ge hingde kaheleibe ze lamui ze anui ngkau kau ze tew ra kanangbe lam mei kacheube hanggene du ndu lia gai de lei. Zai aibe video du ze leisi kaketeime lam ge du misongga ze zai chirumak ze student kaketeibe mpui lam ge du misongga ze bambibe ziegene aibe video du ze keki metai ge share tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Pelam zane aibe video pie gai lu ze petau ga lei kacheube ramme ane cham ra hangge nnum gai de lei. Chibe ziegene i du hegui lei ningnui aibe video du ze keki metai ge share tew ra hangge zai aibe video ne aigene keluaibe chang gai ra de lei. Ningnui haimena ne i Zeme Mangka pau chube gene zai sa chube gene namai ria kachangbe support tew ze ningnui ne comment section ge comment tew gai, mechu sa tu gai, mi chî makbe chui ge ningnui ne mechu rangkia gai aigum ramme misongga ze rang gaibe be ziegene mesui kesang zai ningnui gu support ziegene i namai ria kachangbe du Zeme Mangka ze pau ndu tat che bam de lei. Zai ningnui du du pesuate hangkakdaibe suage du aisone du support tew mi ze tew gai zai video du du share tew gai, like, subscribe tew gai zai ningnui gu suggestion ningnui ma ning ze du comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Zai ningnui ne comment section ge comment tew gaibe ze i tingnai mipui nsangne kia ze lamui lei kacheube ze du rangtau gai ze lamui kane leuse du i nangnui gu reply tew ra hangge ki kesang di ze tew kam lak tibe ziegene reply zane tew mak mak de lei. Aibe lam ge ningnui haimena ze kelunbe kie gai de lei. Zai Zeme Mangka ge pelane subscriber ze 15,000 chang dezaine anui aisone du level ibe be gene Zeme Mangka ze ngking ra hangge zai aisone du level ibe gene Zeme Mangka ze teleu rabe hangge du chunage planning ze tewtat ze lamui lei kacheube ze haimena ze ndu lia gai de lei. Zai namai aibe Zeme mâ ngka gene aigumbe dam bam ra hangge du mimi gene du petau mak lei kacheube kau du bam dau dui kane leuse du i tingkum kum kat sone du i ze Zeme mâ ngka ndu hang gaibe ge ningnui haimena support tew ze bambe ziegene namai aibe video gene asuibe sam benai a lung wangchangbe sam ze haimena suage ndu lia gai de lei. Zai anui wangka kedaibe tingkum kum 2025 kum hangge New Year tewbe mai dezaine haimena New Year ze tewmi ze tew lau zai tingkum karchibe ze haimena ngimi ze ngi ra hangge du aigene rangchang gai de lei. Zai ningnui gu support ngau lube ziegene i du asui ndi de lei. Haimena i ze bam ra de lei, kelum de lei.